Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur keu Allah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam uroe nyoe langét ngon donya, nyang peujeuet uroe seureuta malam, nyang peujeuet Adam ka deungon Hawa. Seulaweuet keu Nabi, saleuem keu insan, assalamualaikum Teungku lôn peuphon sapa. Assalamualaikum Teungku disinoe. Saleuem bak kamoe deungon rombongan uroe nyoe lôn sanjong sapa. Lôn treun di gampông nanggroe keudè krueng lôn langkah keunoe, hajat di kamoe nibak uroe nyoe intat seutia. Hajat pih ka troh uroe nyoe tanggoh ka sampoe. Nibak uroe nyoe geutanyoe mandum sinoe Tuhan bi ka meurumpok muka. Titah Sultan peusan bak kamoe ngon lidah lôn nyoe uroe nyoe yue sambong haba. Geuyue jak intat nyoe pat sidroe pocut sam binoe, judo sam lakoe, asoe istana. Teungku M Nasir nama sam lakoe, nama sam binoe Mardiati Grasi nama. Gampông Keudè Krueng Buloh Blang Ara Teungku alamat kamoe, nibak uroe nyoe keunoe ka troh kamoe ba. Kamoe jak seurah nibak uroe nyoe bak geuchik sinoe atawa bak ureuëng tuha. Oh Tuan Bisan, Bapak Marjuki dan Ibu Maimunah seukeuluwarga besar, neulangkah keunoe nyoe pat aneuëk droeneuh uroe nyoe ka troh kamoe ba. Neujak teurimong kheueh ngon dua jaroe, nyoe kheueh judo sam lakoe eunteuk keu asoe kama. Dalam peupatah masa saboh droe meunoe geukheun proe Teungku lam hadis maja. Dak umpama jagong kamoe ba keunoe uroe nyoe goh peunoh asoe, adak boh panjoe umpama jih kamoe ba keunoe mantong meusutra. Adat istiadat aneuëk lôn tuan nyoe mungken gohlom gét meuho. Maklum Teungku droe umu aneuëk kamoe nyoe lôn kalon sangat that muda. Dak beda adat uroe nyoe bék that neupakoe, nyang peunteng sama-sama geutanyoe disinoe uroe nyoe saboh agama. Kadang na salah sikah tingkah peurilaku aneuëk lôn tuan eunteuk óh jiwoe keunoe sigeuteusaho. Harapan kamoe bak Teungku sinoe beuneutem bina. Óh diwoe keudeh u Keudè Krueng jeuet pulang keu kamoe, óh dibalek keunoe harapan kamoe nyan Teungku useuha. Rayeuk that laba nibak uroe nyoe, meutamah sidroe dalam gampông nyoe di dalam KK. Reudok lagée nyoe meugantung teungoh cot uroe alamat nanggroe jih ék di raya. Haba bacut lôn balek Teungku titek lôn gantoe cit meunoe bagoe di Aceh jinoe adat seumapa. Nyang bék neuharab bak kamoe seulaku tamu uroe nyoe keu bungong jaroe, hana ngon kamoe bloe di kamoe Teungku hana beulanja. Beunyan ulôn ba keunoe keu bungong jaroe, meungkoh moto nyang keujeuet teulat kamoe bunoe rab han meupat mita. Sabab kamoe mandum nyoe sangat that gasien di gampông miskin han bagoe. Dak na ayah-ayah di kamoe ka pangpok, umi-umi ka papa. Dak na pih syedara kamoe meudua lhée droe gohlom jitôh geuwoe sampoe uroe nyoe mantong di banda. Mangat bék putôh, na tanyoe padum boh bungkôh neukalon geupeutamong keunoe. Nyan meunyoe krasa eunteuk jeuet neuploh meusapeue hana. Na kueh tabeue dua boh saka sikilo, nyan pih kon atra geubloe di ureuëng nyoe atra syedara baba. Óh lheueh geubungkôh lé ureuëng tuha sideh di Keudè Krueng geuyue ba keunoe. Nyan bék soh jaroe uroe nyoe aneuëk woe bak ma. Nyan keu Teungku Rimong seukeudar keu bungong jaroe laén bak kamoe uroe nyoe meusapeue hana. Adak pih malée ulôn tuan deungon rombongan teutab lôn iem droe, nyang peunteng uroe nyoe cut dara barô ka troh ulôn ba. Aneuëk cempala dicong bak panjoe teungoh cot uroe jipo lam rimba. Neupeuha ibu jurông payong neugantoe bék treb that kamoe sinoe di luwa. Gampông lôn cukôp that jarak ipat bak lôn jak keunoe, neusayang keu kamoe meusiblah mata. Bék lé neupeudong lagée nyoe kamoe lam uroe reuôh ka jipo lôn kalon ka basah muka jih ka nyoe. Kru seumangat Rahman nibak po, meumada óh noe dilée lôn peuphon sapa. Pulang keu gurée nyang po teumpat nyoe 12 jaroe lôn tuan ateueh jeumala. Akhirul kalam haba ka sampoe óh noe seuleusoe teungku lôn sapa. Teurimong geunaséh dari kamoe rombongan linto barô nyang troh dari Keudè Krueng Simpang Keuramat, pulang keu gurée nyang po teumpat, amin ya rabbal alamin, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Teungku uroe nyoe lôn sambot saleuem. Geulantoe lôn kheun uroe nyoe syarat mulia. Yoh masa Nabi dilée ka lheueh neukheun-kheun, soe nyang sambot saleuem sadum ngon naleueng Tuhan bri pahala. Kru seumangat peucut sampoe nyoe pakon jula that uroe uroe nyoe peucut keunoe troh teuka. Peue na halangan bak neujak keunoe, kamoe disinoe susah lagèe na. Jinoe ranong kalai hari jiteuek lé uroe kamoe karangoe hinoe uroe nyoe bak preh dara. Alhamdulillah, ibu ka troh neunyoe ho, deungon idin po uroe nyoe keunoe ka troh neutika. Walaupun jiôh sideh keudè krueng neulangkah keunoe, neudong ibu droe lé siat di luwa. Cit meunoe adat hai ibu mahat bak kamoe nyoe, adat Aceh nyoe dilèe kon kana. Dilèe masa geutanyoe ka peusoe adat Aceh nyoe awai ka nyata. Po teumeureuhom bukon adat nyoe, tapi bak masa jinoe nyoe tugaih MAA. Adat bèk sirong, huköm bèk talhok, meunan geukheun proe lé ureueng tuha. Meunyoe gadôh adat han pat tajak bloe, tanyoe Aceh nyoe teungku ngon peue tapeusa. Bukon lé sayang hai teungku nyan buleuen siuroe nyan ubé lhèe jaroe malaikat ba. Padahai ka lheueh tameujanji lé nyang padum uroe cut dara barô geuyue puwoe uroe nyoe bak awai teungku ba. Teuma na utoh nyan intat kapah poh 12 uroe, ék mangat asoe nyan bak neukira-kira. Oh, teulat nyan. Hana masalah. Padum ka sabe haba teungku nyang kamoe peutaloe nyan meuhalo-halo lewat udara. Tapi hana meunyambong lé meusigoe sabe mawoe hana beurita. Keupeue jih HP ibu dum sari nu sapo-sapo, pakon hana pasoe meubiôk pulsa. Adak meudeh nyang murah-murah ka jeuet neupasoe jih meudua goe keunoe tapeugah haba. Nyang keujeuet bak rumoh rayeuk geuyue pula bungong nyang tanda na inong aneuk miet dara. Meunyoe gohlom abéh ngon ureueng tuan teuma nyang bèk lén tamong meusidroe pih meuyueb tenda. Lom ancaman lom. Hana masalah. Jiteumé beukah saboh nyang capah beulangong nyang rhot meutamon han lé dipara. Takoh iboh glé hai teungku lom talaya kompang nyang takoh iboh blang talaya keutika. Lagèe bahan peunuwoe tanyoe na teupeu rai keupeue hari nyoe apai keunoe teungku ubena neuba. Ka nyan peugah nyoe keu karang timphan, ka nyan aurai tapeupuji deungon halua. Han meupanco ureueng teungku di sinoe halo peukorban, halo peukaram teungku ata droeneuh ba. Asoe nyang meucok dari kamoe bungkôh meupulang bèk jikeu utang teungku geutanyoe dua. Jeuet lé yue puwoe troh bak lapék dalam, tapi neupeugah beutrang nyang padum boh neuba. Oh, ka malam. Tapi leueng tu teungku hana masalah. Atra kamoe ada di kanya hana masalah, tapi leueng. Bukon lé sayang hai teungku nyoe sicicém pala nyoe di dalam cintra sicicém subang. Ka kamoe teurimong ureueng nyang peunyang teukubang jaroe luwa ureueng nyang gata lapang. Tapi watèe lôn kalon tanyoe asoe olahraga deungon MAA sangat agak meulanggar. Jih ka peulanggaran lom. Peugah keu pakon meulanggar, kamoe hana muphom. Nanggroe Aceh nyoe hai teungku nyoe tanoh teusayang nyoe nanggroe peunulang Iskandar Muda. Adat ngon huköm ka lôn reusam dan jeuet ata nyan geutanyoe bèk lé meutuka. Jak intat dara barô nyoe keunoe teungku na peuraturan kon hiburan nyoe keunoe keu gura-gura. Teuma lé teungku lôn uroe nyoe ka laén macam. Jih ubé na makanan, makanan sebagian pakon ka abéh neupeudeuh u luwa. Oh, kueh-kueh olahraga. Nyoe. Oh, bèk deuh. Nyan hana muphom, ya. Ada meudeh ka han sép ija, pakon hana tôp baju ngon koran, bèk timphan-timphan abéh deuh u luwa. Nyan. Bèk nia peuleumah ureueng keunoe keu karang ngon timphan, hana buka pameran hinoe ureueng nyoe bak rumoh pesta. Is, mantap. Taloe binéh glé, hai teungku nyoe tapula bungong nyoe lalu pi gunong ngon timah meuria. Sigohlom teungku ayah lé cinta mang jeuet lôn teumanyong di ladua krek haba. Adak meulhèe bijéh nyoe parot-parot ka na kamoe deungon peutimang teuh. Meunyoe ka idin ureueng bak lôn teumanyong di lunggoe sae bungong meucut ureueng nyang ulôn jalitra. Nyoe bungong mangat bèe di kamoe teungku hana bèe meuhong beureukan meusom nyoe dalam istana. Peunaan kumpang halalat ngon linong meusaboh sidong hana jitika. Nyan bak peureudèe jicong bèe mantong nyang keuban bungong di kamoe gèt that meujaga. Di kamoe nyang dimita nyang lagèe-lagèe nyan, nyang biasa mudah meureupok teungku. Teuma 'oh beungoh-beungoh teungku keumak eu geutoe nyang watèe cat uroe keumak eu capa. Pakon meugi that teuma ureueng keunoe cut dara barô neupuwoe ka lheueh geumeurunoe deungon bidang agama. Ai bak taeu potongan sang siat aneuk ureueng malém, kan, ya? Jadi, 'oh noe mantong bak kamoe nyang pulang keu gurèe di pihak blah jamèe tu. Memang pertanyaan paneuk, tapi lagèe listrik 220 volt, tegangan tinggi, tapi hana masalah jih. Sayang cicém blang hai teungku ka mirah até. Pakon cicém glé teungku mirah bak dada. Lôn lakèe meu'ah ngon jaroe dua, kon han ék kamoe bloe ngon ureueng nyoe meusaboh HP, ék lôn tuan seumiké meubacut pulsa. Cuma poh 10 uroe keunoe teungku miss call lôn tuan paih habéh baterai. 'Oh watèe tinggai oke teungku sinyal pih hana. Oh, memang inoe kurang sinyal teungku. Muphom lagoe. Sedangkan buatan Allah lagèe jinoe tiep uroe maté, peue lom nyan HP peuneugah Cina. Pakon bangai that cara seumiké, peue dong paké uroe nyoe peue dong seumapa, boh geusé. Jadi adat, adat beudepan nyoe. Nyan keuh ngon kamoe bèk abéh nyoe. Angén di laôt teungku jipot meudaga dalam kuala bicah geulumbang. Tanyoe neupeugah ka neuteurimong peue nyang kamoe ba ngon jaroe dua ngon dada lapang, ka nyoe meunan. Nyoe kamoe lé neudatang neupeugah asoe olahraga, ubena halua ka deuh teulanjang, nyoe meunan. Lôn lakèe meu'ah di lôn ngon jaroe dua, hana sengaja tanyan salah bak batang. Kareuna nyang boh makanan peuluwoe dara barô lôn kalon u dalam raga buet ureueng tuha-tuha nyan dum ka umu geuh, lôn kalon beuklam. Óh lheueh geubungkôh tuwoe bak peuriksa, ureueng ka tuha beumuphom mata kureueng trang. Sebab gata that ditôb watèe teuba di Buloh. Ha, gata that ditôb bunoe watèe teuba, mungken teubuka nyan tang nyan sabab brôk jalan. Lôn lakèe meu'ah bak Teungku Mukhta. Ha, nyang akali nyoe di kamoe ka rôh muboh lagèe nyan lam raga, nyang akan teuka jeuet taboh lumpang ju, taboh lumpang tabon ju. Ata bèk meudaleh ngon nyan masalah adat ka nyoe lé. Sebab adat Aceh nyoe bak kamoe pih na, tapi beusama-sama uroe nyoe tatem peutimang. Bèk di kamoe meutôb deungon igob ibuka kèe, maksudnya adat Aceh nyoe hana berjalan. Kritik ngon saran Teungku Mukhta, lôn peumulia uroe nyoe ngon dada lapang. Kritik sehat untuk maju adat hana masalah, bah talo kamoe seulangkah, hana masalah jih. Nyoe ka tajaweueb lom, peue trang tanyong bunoe. Leumo peue trang tanyong bunoe. Aneuk lé kutru watèe ku dicong bak panyoe teungoh cot uroe lagèe nyoe jiboh guk dua. Nyoe ujong ka teungku jukat uram ka meukiloe, pakon laén that bagoe ka cara seumapa. Ka neujak peuriksa macam bagoe, neupike aneuk kamoe nyoe droe buta agama. Habéh geujak meununtut lé ureueng nyoe rata jeuet sagoe, sampoe 'oh dudoe ih ho Aceh Selatan Usama dua. Geujak lom keunoe pesantren Wara Kundo, 'oh dudoe jiwoe ih ho Samalanga. Abu Kuta Krueng ureueng peurunoe, mungken aneuk kamoe nyoe hana muphom agama. Sudah ulôn peunikah awai lôn tuan jak peurunoe, sebab kawén nyoe teungku muphom di kamoe ka pura-pura, abéh keu kamoe teungku abéh nyoe. Oh, lagèe nyan tu kan. Iban cit. Lam krueng rot sukon nyoe payah hai teungku di meudik seungko, krueng Arakundo sang uroe nyoe di meudik buya. Teungku bèk beungèh keu lôn uroe nyoe, nyang lôn tanyong nyoe lôn bah rumoh tangga. Adat meumuphom, huköm meumeuho, sabab kawén nyoe nyang peugah kon pura-pura, ka nyoe. Ai nyoe tapi bèk kreueh-kreueh that lah, kamoe tamu, ka meunan. Taloe binéh lé nyoe hai teungku tapula mamplam, nyang taloe binéh blang di tapula reuti. Bèk biôh beungèh singoh bubu kau blang, biôh keusalahan singoh lakèe lé tali. Bèk watèe troh syedara inong, tamong u dalam, watèe troh syedara agam, luwa tayue dua. Meunyoe kamoe pat dihuköm marusam, mandum mata nyan singoh kamoe pat peuduek. Kamoe i Buloh hana meunan akai, teungku gét-gét mandum akai ureueng idéh. Teuma buleuen 15 teungku cahya geumilang nyang meuhambo bintang lam meusigom donya. Teuma sigala ileumèe beuna peugah kawé jigapai, teuma ayat Al-Quran ék geuboh makna. Meuhai geuboh makna ayat Al-Quran nyang pintoe palang nyang bah lé luwa, bèk jialumpo jih keurajeuen intan, bèk jiidam teungku keu bungong jeumpa. Gawat lagoe. Nanggroe Aceh nyoe hai teungku Darussalam geuteubiet undang-undang thôn 2001. Adat ngon huköm, kanun ngon reusam, ajaran Islam ngon keu agama. Óh lheueh geupeugöt nyan sigala bidang, trok bak bidang masakan ibu PKK. Teuma sigala ileumèe meunan peugah pih jigapai, teuma bidang masakan lom ék geukuasa. Taeu potongan cit ureueng magun jaroe tiru neu. Nyan tagun kuah api, teungku ngon péh beulacan, nyata tanyoe agam sinyan seuleuha. Bèk hopan hawa singoh gulèe bak pisang, payah teuji lantang riyek tagun bak mawa. Meunyo han jih tagun nyang gulèe bak pisang, takuyah sagam singoh laén jimita. Uma bèk. Bèk meunan lah. Jadi nyan ka abéh. Ai oh noe lé mantong nyang pulang keu gurèe meunan. Jadi nyoe neusaba sabu, nyoe uroe leupie teukanan tinggi, hana masalah. Reudôk di Aceh, teungku ujeuen di Padang, picah geulumbang u Laôt Jawa. Bunoe sigala ileumèe neupeugah bak jeuet jipaham ayat Al-Quran lom jeuet beumakna, nyoe meunan. Nyoe. Meunyoe teungku muphom ayat Al-Quran, aneuk lôn tuan rata pesantren sabe baca. Beuthat tan malém neu, tapi tem peutimang aneuk lôn tuan nyoe muphom agama. Abéh geupeubloe lé ureueng nyoe tanoh-tanoh blang ileumèe Tuhan geuyue jak mita. Phon geuyue jak beuet nan droe. Iho nanggroe Pakistan. Iwoe di sinan barô-barô ya lé di Arabia jeuet tanyoe. Ijak kuliah lom ho, iho nanggroe Jerman. Iwoe di sinan iho nanggroe Belanda. Ijak cok jitôn nan depan, di nanggroe Jepang. Iwoe di bak nyan barô nyoe ho Waluakala. Ah, trok Waluakala barô geujok jabatan nyan luwa ngon dalam ileumèe nyang kana. Bit hana patéh haba lôn tuan. Oh, iwoe keunoe cit undang soe-soe keunoe bak musala. Neumé kita-kita meulhèe boh umpang, neu beuet jih jipaham ngon iboh makna. Ngon kamoe beuladeh bèk macam-macam, kon ngon droe lawan kamoe seumapa. Muphom bacut. Bukan dak sayang dong ngon iritan Made in Holland, teungku hana meuhoka. Yoh masa jameun geukheun Made in Holland, jinoe ka troh lom geuboh nan buntu antara. Nanggroe ka maju memang nyoe lagèe nyan le perubahan sigala rupa. Bunoe sigala ileumèe babeh jeuet jipaham nyoe soai masakan lom beujeuet jiuseuha nyoe meunan. Meunyoe teungku muphom meunurot soal masakan, ha? Sigala macam jeuet jiuseuha. Masa di Banda ureueng watèe PKA lomba masakan, jak aneuk lôn tuan nyang cok juara. Hana beutôi. Nyoe beda rayeuk teungoh lego, peue malèe ateueh. Nyan meunyoe iteumeung peuleuma utôm bak pisang, sampoe ngon poh 3 malam takheun ureueng agam pih beuraba-raba, nyan bèk peugah. Bèk deungoe lego malèe ateueh. Bèk neupiké hal kiban. Rindu di Aceh, rumoh hai Teungku, ujin di Medan, Kuala Simpang, yo, i raya. Tanyoe aneuk di Teungku neupeugah bak pendidikan, ka bak saboh nyan ileumèe neujak mita. Ka pernah neuajoe beuet nanggroe Pakistan, óh lheueh nyan yo nanggroe Belanda. Hantom meudeungoe di kamoe Teungku ureueng beuet keunan, sabab nanggroe nyan meunan teupeu lé Amerika. Na ka bak beuet keunan u Sawang, tapi meuka di sinan yo u Samalanga. Nyang keujiek bak soe-soe nyoe sa timoh dan ladeueng, nyang bak sikleueng-kleueng timoh lam paya. Meunyoe lagèe nyan neupeugah di kamoe sang dara-dara barô nyang hana jeuet meutueng, padum geumateung sinan di luwa. Han beubeugitong keunoe maneuk rinyun, bale lam tu'um meunan sampoe poh 2. Meuri ija Teungku keunoe jeuet neujak dieng, meuri ureueng jeuet droeneuh peukra. Meunyoe piléh tika di kamoe teuntèe nyang sabe ruweueng, meunyoe piléh ureueng teuntèe nyang taat keu agama. Jadi bak kamoe lagèe nyan mantong Teungku. Tapi lagèe palèe 5 kilo. Jadi nyan ka beungèh. Kon hana, aja adat tapeureupa teuh. Jadi meunyoe ka beungèh, neudong meukong ka jaga ma bèk plueng. Nyoe brat masalah nyoe. Gunong Glé Rawa Teungku seurupa buleuen, makanan bayeuen boh kayèe rimba. Lôn ikat kaôi mulai baroe di Buloh Paleuen u Linteueng, beuék beuteumeung hinoe lawan seumapa. Jaga teusiôk tahe lam hireuen, lôn lumpoe bayeuen gob cok lam cintra. Seunampang patah beudé raya gum, lôn timbak bayeuen tapi sayang keunong Teungku nyang seumapa. Meunyoe na tuah lidah tan tuleueng, awan teungoh plueng teudong meugisa. Meutuah babah na ubé lôn kheun, meutuah buleuen han payah mita. Rimba lôn arong gunong meulinteung, padub treb jameun ka lawan lôn mita. Nibak uroe nyoe sinoe nyoe keuh barô meuteumeung, sang cukôp useueng ureueng seumapa. Lôn lakèe meu'ah, meunyoe dum Teungku gohlom göt useueng, lôn turi ureueng lôn nyang kana nama. Jameun meugah seumapa Nèk Rasyid Bireuen jithèe lé ureueng meusaboh donya. Thôn 2003 geuh nyan jaweueng Tuhan tueng Nèk Rasyid Bireuen peulikot donya. Óh ban hana lé Nèk Rasyid Bireuen nyang geutinggai pat alam sidroe teuk ureueng seumapa nan turi. Aneuk manok göt di nanggroe Bireuen, manok ka useueng meulot lam kuta. Lôn harab rombongan dara barô neusaba siat, nyoe hana that seuuem, bak ulôn punyueng nyoe lawan bit teuga. Nyang meunyoe gobnyan pok teuntèe ulôn teun, leubeh ngon kureueng nyang bak neuplueng-plueng beuh, beuék neusaba. Meunyoe tajak u Cakok meutroh u Pieng, tajak u Leupung rot jalan Lhoknga. Meuka bicah phét sakét lam tuleueng, barang soe ureueng jeuet tanyong pasti hai saba. Padum krek ija neupeugah hinoe ka peunah lôn jak dieng. Padum droe ureueng kamoe buloh sinoe ka peunah kamoe jak peukra. Éh, neukalon dara barô sineuk tari keu nyoe. Nyan umpama ija peulingkat di Teungku meuka kamoe jeuet dieng, kon ija meuteumeung lam guni monja keu nyoe, Bu. Atra pilihan di kamoe pat keunoe. Tajak u Gayo Teungku tawoe rot Bireuen, tajak u Bayeuen rot Sungoe Raya. Meunyoe até ka teupèh hai tapeuteun, item yue raheueng kamoe luwa tanyoe keu nyoe. Sampoe hana beugila teupeugah maneuk rinyun, patah teumeung lagèe nyan haba. Di Banda Aceh Alam cap peudeueng, cap sikureueng lam jaroe raja. Cap bak batèe, labang bak papeuen, peue nyang ka meukheun di kamoe buloh uroe nyoe han lé meutuka. Meunyoe dara barô ka troh lumpah bibieh neutoh. Nyang kan takot dari beuklam keu thon na ba. Bah sinan baki yue teurayong lakèe idin. Assalamualaikum. Dara barô. Hai, tunggu, tunggu, saba lé. Bèk icah droeneuh. Icah demi lagèe nyoe, tunggu hai saba. Nyang keujeuet péng kamoe. Dudoe di glé Teungku ujeuen meugeudum, hanya dalam krueng cabeueng geulima. Langkah raseuki mawöt peuteumu, atra nyan mandum hana geubi lé Allah Taala lam jaroe manusia. Meunyoe dara barô uroe nyoe ka troh lumpoe bibieh neutoh, laén lôn teumeung lôn mita keunoe keudè tuna. Ha, meurumpok nyang putéh nyang itam galeueng. Lajang lagèe aneuk droeneuh itong kamoe mita nyang duda, kan jeuet ka troh duda keudè. Peungalaman tinggi daripada peurunoe lé. Ie di laôt suroi ngon baseueng, keudidi madeueng bak tunjang bangka. Lôn jak seumapa phon binéh laôt ka tuwoe keunoe troh binéh uteuen, gohlom peulông teumeung lagèe nyoe haba. Pakon neujak lét uroe nyoe aneuk guda plueng? Ngon aneuk rimueng bèk neumeuteuna. Beurani neulét meunyoe kamoe plueng, meuka meukaleueng meunoe pane kusaba. Meunyoe neujok lapan lam pulan teutap sikureueng talo han meutueng di kamoe meunang meuca. Banyak talo uroe nyoe diri han teuntu. Malah di ureueng keudeh blang ara nan teumpat di dawa. Seunampang Cina beudé lé larah keudeh datah u nanggroe Kling. Sumpah dua deukalawi janji-janji tanyoe ka leupah. Meunyoe bit neuubah uroe nyoe na, beurak kaki beukuté. Manyang meuhalak pucak geurutée seulurôh nyang lhèe tinggai u daya. Han sép teureutôh tuboh ribèe, saibèk boleh kamoe ambo keu ureueng blang ara. Leubeh gèt maté daripada malèe. Nyoe keuh hana manah gurèe nibak MA na umpok. Oh, lagèe nyan, Teungku. Iban leubeh. Rupanya Teungku lagèe ureueng peugah, ie di laôt putéh-putéh, sampai wajéb kering nyan ring dua. Kamoe ngon linto barô ipat macam khem-khem, Teungku khem-khem kahu. Nyoe biji dah. Ina, trok nibong nunggu panté bidari meurendam Dewi sinan gampông ma. Bèk lé geutanyoe ureueng tameudawa-dawi sang hana geuh hi gob pandang rupa. Jadi dua aneuk nyoe uroe nyoe sikasah suami isteri ka meukhanduri hari nyoe geupeugah pesta. Jadi ubena geutanyoe sinoe uroe nyoe cit keu taloe wali, dak gam ngon RI nyoe jinoe pih hana lé. Oh, ka, nyan ka beuna hana masalah. tanyoe. Daripada meumadeueng lam uroe geuh haba bunoe kamoe, keu nyoe ka talo rupanya. Nyoe pintoe lôn kalon ka teuhah, payong bandua blah ka geupeukeumang, tanda ka geupeusilakan dara barô tamong istana. Nyan mak peugampe, ranup batée ka beuklam ka lubuk lampuan, ka jeuet neuatong rombongan nyoe pat di luwa. Nyan meunan. Nyan, nyan bak dara barô keunoe. Nyan. Po linto barô ngon dara barô nyoe tamong u dalam. Tanyoe bak Tuhan tamohon doa. Tameuseulaweuet tiga sapo keu Muhammadan, pangulée alam Rasul Mustafa. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Peusan ahli bait bak ulôn tuan ubena rombongan kamoe peusilakan mandum saudara. Neuduek neupiôh kamoe beu lapang, mungken hidangan ala kadar pun ka teuseudia. Peusinget teupet teungku peubasah jaroe, makheun sigoe droe bak kamoe uroe nyoe mubu ngon sira. Eungkôt di laôt na diwét-wét iku tanyoe pajoh bu uroe nyoe sinoe kuah ie mata, kuah boh panah mungken gulée bak pisang, cit meunoe reusam teungku kamoe di desa. Masen ngon keueung tabeue ngon masam, deungon harapan teungku beurayeuk saba, adak pih neuwoe eunteuk gampông halaman, barakan-rakan bék teungku buka. Oh noe keuh saja dari ulôn tuan, Teungku Alamsyah dari anggota MAA Kota Lhokseumawe. Leubeh ngon kureueng teungku lôn lakée meuáh bék neucok keurayeuk até lôn takot hana pat jiduek jantong. Neuniet mantong haba seumapa uroe nyoe, lagée ureuëng tuha peugah umpama ureuëng krui padé. Meunan geutamsé teungku neuboh umpama, meunyoe nyang soh-soh angén bapo nyang meuasoe tinggai lam tika, nyang gét neutueng nyang brok neukeubah, lakée bak Allah geutanyoe mandum bék na meudosa. Lagée peupatah dalam hadis maja geupeugah lé ureuëng tuha jameun, pat na boh panah nyang hana geutah, keucuali boh birah ngon boh keuladi. Pane na kata-kata manusia nyoe nyang hana salah, mungken nyang keucuali feureuman Allah ngon sabda Nabi. Ulôn akhiri deungon hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.